moni mpingo wose titokoze Mulungu chifukwa cha ubwino umene ali nawo pakati pathu kutipatsa moyo wabwino komanso kutipatsa nthawi yoti tipitirire ndi kuphunzira kwathu mawu a Mulungu. Malo ano takhala tumapangiramo msonkhano zaka zingapo zapitazi, komanso chaka chino takhalapo ndi msonkhano umenewu kwakukulu machitika chifukwa cha mphamvu ya sukulu yathu imene tinayo kuno, imene imafunafuna ndithu kuti popeza cholinga cha sukulu yonu dzaphunzitsa mawu a Mulungu zimene anzathu amaphunzira kumeneku ifenso tizitengako mbali yophunzira nawonso zina mwa zimenezo. Ndiye chifukwa chake takhala tili kumapanga misonkhano yosiyanasiyana malo ano kuti tipitirire ndi kuphunzira mawu a Mulungu. Pali maphunziro ena amene kutheka kuti sanaphunzitsidwepo msonkhano uno, komanso pali maphunziro ena amene anaphunzitsidwapo. Choncho potengera kufunikira kwa maphunziro ena amapemphedwa kuti msonkhano uliwonse maphunzirowo akhoza kubwerezedwa ndithu chifukwa cha kuona kufunikira kwa phunzirolo. Chonchonso phunziro limene ndili nalo munthawi ino litengerapo zimene tinaphunziraponso msonkhano wapita chaka chatha, makamaka pa fundo yokhudza mmene tingakhazikitsire mwambo pa mpingo. Kukhazikitsa mwambo pa mpingo. Tikamakamba zokhudza mpingo wa Khristu, timakamba za mpingo wa Khristu umene uli pa malo amodzi. Komanso timatha kukamba zokhudza mpingo wa Khristu pamene tikukamba zokhudza dziko lonse lapansi. Kwakukulu mwambo umene tiyenera kuti tiuphunzire mu nthawi ino ndi umene tiyenera kuwuchita pamene tili pa gome la pamalo. Mpingo umene uli pamalo uyenera kukhazikitsa mwambo wake motani. Zimenezo ndizo zimene tikhale tili kuphunzira mu nthawi inoyi. Ndi chinthu chofunikira kwambiri mpingo udziwa za nkhaniyi mmene tingachitire kuti tikwaniritse ndi kukhazikitsa mpingo wabwino wa pamalo. Chinthu choyambirira, mwambo woyambirira umene timapereka kwa munthu akabatizidwa mu mpingo umene Yesu anawusiya walembedwa m'buku lopatulika Baibulo. Tione buku ili la Mateyu chapter 28 mu verse yake ya 18 ndi 19. Verse yake ya 18. Ndipo Yesu anaza nawo nanena, mphamvu zonse zapatsidwa kwa ine kumwamba ndi dziko lapansi. Chifukwa chache mukani phunzitsani anthu a mitundu yonse ndi kuwabatiza m'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera, ndi kuwaphunzitsa asunge zinthu zonse zimene ndinakulamulirani inu. Ndipo onani ine ndili pamodzi ndi inu masiku onse kufikira chimaliziro cha nthawi yapansi pano. Zikomo kwambiri. Yesu atauka kwa akufa atakaonekera kophunzira wake mu Galileya. Ndiye Yesu atafika unena kuti dziwani ichi kuti kuchokera kumwamba ndi dziko lonse lapansi mphamvu zonse zapatsidwa kwa ine. Choncho ndikulamulani kuti mumuke mukaphunzitse anthu a mitundu yonse. Ndipo anthu mukakaphunzitsa mukawabatize. Akakabatizidwa mukaphunzitse zinthu zonse zimene ineyo ndakulamulirani kuti onso akazisunge. Choncho chinthu choyamba chimene tiyenera kuchidziwa pamene munthu tamulalikira, pamene munthu tamphunzitsa nakhulupirira uthenga wabwino, akati wabatizidwa walowa mu mpingo. Ndi akuti ntchito yayikulu imene mpingo ugwira mwa munthu uyu ndiko kumphunzitsa zinthu zonse zimene Yesu adalamulira. Mwambo woyamba umene tiyenera kumpatsa pamene munthu wabatizidwa ndiko kumpatsa chiphunzitso cha Ambuye. Timufotokozere china chilichonse chimene Ambuye akufuna pamene iyeyo wabatizidwa nakhala membala pa mpingo. Pamene wasanduka kukhala Mkhristu awuzidwe choyenera kuchita pa moyo wake. Choncho mwambo umenewu ndiye mwambo woyamba umene tiyenera kumpatsa munthu akabatizidwa. Timuululire, timudziwitse zimene ayenera kuchita, zimene ayenera kusunga pamene iyeyo ali Mkhristu. Zafanana ndi mene Mulungu
adalengera Adamu ndi Ava anawayika munda wa Edeni, koma atawayika adawapatsa chikhalidwe. Tentonepo buku la Genesis chapter 2 verse 16 ndi 17. Verse 16. Chifukwa Yehova Mulungu anamuwuza munthu yona ati, mitengo yonse ya munda kudyeko, koma mtengo wokudziwitsa zabwino ndi zoyipa usadye umenewo, chifukwa tsiku lomwe udzadya umenewo udzafa ndithu. Zikomo kwambiri. Walengedwa munthu wayikidwa munda wa Edeni. Mulungu adamupatsa mwambo, adamuwuza choti achite pamene alukhala munda wa Edeni. Mofanananso lero munthu akabatizidwa amakhala kuti walowa mu mpingo, monga mmene Adamu ndi Ava anali munda wa Edeni. Ifenso munthu amene wabatizidwa timuwuze zoti achite pamene alukhala mu mpingo. Choncho umenewu ndiye mwambo woyambirira umene Mkhristu akati wabatizidwa, mpingo uyenera kuyika chidwi chomupatsa chiphunzitso cha Ambuye. Nthawi zina tikudziwa anzathu amene ali ku sukuluku, nthawi zina akati wayitanitsa anyamata atsopano kuti adzambe sukulu pa zaka zawo ziwiri, asanayambe kuwaphunzitsa buku lopatulika Baibulo, amamba wapatsa chikhalidwe chimene azikhala kumeneko kusunga mwambo wa kumaloko. Ndikukumbukira nthawi zina ndinachitika komwayi kudziwa kwa malamulo ena awiri amene amapatsa. Nthawi zina amanena kuti nsachidziwikire kuti nthawi ya 12 oko kuzikhala chakudya. Ndiye iweyo ngati tsiku limene uli zifukwa zoti lero singatudye chakudya, ndiye kuti chakudyacho chisanafike nthawi yophikidwa uperekeretu lipoti kuti lero 12 oko sinidya nasala pa zimene nalota kumudzi, ndiye kuti uneneretu. Koma osati matandula simaphikidwa kale, yayi linali lamulo limene lilipo kumeneko. Lamulo lachiwiri, ngati waganiza kuti mpata woti ukhoza kuyenda kunja kwa mpanda uno uku, usapite wekha. Nthawi yopita kunja kukhale konizako mukhalepo awiri, kuti mukapita kumeneko wina ukakamnamizira kuti amacheza ndi mkazi wanga, iwe ukamakakana mbonini nzakoyi. Koma ukakapita wekha uko, zimene ukakumane nazo zisadzakhudze ife kuno. Malamulo okhalira kumeneko, chimene amanenera nkuti soyendera munthu akamuweruze pa zimene sodamuuze, ayi. Pa chiweruzo chidzakhudza zimene odamuuza ngati munthuyo waphwanya. Mofanananso ndi zimene Mulungu adamuuza Adamu ndi Ava pokhala munda wa Edeni, kuti pamene ulukhala muno munda wa Edeni, zipatso zonse za mitengo ya munda udye, koma mtengo uwokha usadzakhudze musadzadye. Kukhazikitsa mwambo. Zimachitika nthawi zina m'manyumba ena timakhazikitsa ndithu mwina lamulo kwa ana athu. Mumakondisembana maganizo ananga, koma nkhawa yanga yoti pakhomo pano ndi pa Khristu, ndiye pamabwera alendo. Ndiye ndifuna kuwuzani kuti kukangobwera alendo sizochitiwuzana kuti takapeka ni moni, ayi. Ngati pabwera alendo pakhomo, iye ngati bambo nakapereka moni, amayi apereka moni, ndiye kuti inunso ngati ana aliyese payekha zipiruka kwanu ukapereka moni. Chinthu choyamba chimene ukuwuzani chimenecho. Chinthu chachiwiri, nthawi zina mmakondutandula chakudya, nthawi yoti tikudya, osadzachita pala alendo. Mudzapereka maganizo olakwika kwa alendo kuti akana chifoti nenu udya nawo. Maganizo amenewa pano yayi. Zimachitika zimenezo. Zomakangana pala alendo, ayi. Kupereka mwambo kwa ana athu. Ndiye kuti mwana uja akadzati wachita zosembana zimene mudamuuza pala alendo, umukwapula simudalakwitse. Koma ngati simudamuuze, anenera kuchita zimene yanga aganize, kwa inuyo mutati mumuchite chipongwe, nkhanza zikhala ndi inuyo. Zimachitika nthupa khomo lina dapitako, ndapita kukhangati mlendo, ndakakhala mlendo. Abambo apereka moni, amayi apereka moni, ndiye mwana wamkulu ndithu
Ndakapeka nimoni kolendo. Ye akaseka. Ndakapeka nimoni kolendo inu. Langa si zinthu zolisonda muze. Zodzachirikale ndobwera kale ati. Nzovutirapo kale. Ndiye kuti pa khomo limene anawo adaphunzitsidwa kale, sosachita suvuta ayi. Kwangoti wathu makolo apereka moni anawo bwera kwatu zapereka chani? Pa khomo pamwamba. Choncho mpingo pamene munthu wabatizidwa ayenera kuti apatsidwe mwambo oyambirira. Mwambo wake wotani? Kumphunzitsa chiphunzitso cha Ambuye chimene iyeyo ayenera kusunga. Pali mwambo wachiwiri. Titakwanitsa kumphunzitsa munthu chiphunzitso cha Ambuye, ndiye mwambo wachiwiri ulipo ndi uwu. Tentonepo buku la Mateyu chapter 18 mu verse yake ya 15. Verse yake ya 15. Inde. Kifunga chimpale wako akuchimwira iwe, pita mumulangize pano kaiwe ndiye. Ngati amvera iwe, wamweza mbale wako. Verse 16. Inde. Koma ngati samvera, onjeza kutenga ndiwo awiri mmodzi kapena pa verse 16. Koma ngati samvera, onjeza kutenga ndiwe wina mmodzi kapena awiri kuti atsimikizidwe mawu onse pakamwa paponi ziwiri kapena zitatu. Zikomo kwambiri. Tidaphunzitsa m'bale kapena mlongo chiphunzitso cha Ambuye adapatsidwa. Koma wapezekabe kuti nthawi zina wachita chimo kapena kuti akuchita chimo. Ndiye iweyo ngati m'bale kapena mlongo ndi amene wamuona iyeyo aluchita chimo, ndiye unena kuti upite ukamulangize. Munthu akakhala kuti adaphunzitsidwa choonadi pamene wachita chimo, Baibulo limanena kuti ndiye kuti wasokera. Njira imene iye anenera kuyendamo ndiyi, koma m'malo mwake wayenda njira ina imene si ulunjika pa choonadi. Ndiye Baibulo limati ngati mkhristu akuchita chimo ndiye kuti wasokera. Ndiye iweyo pamene wamuona m'bale kapena mlongo aluchita chimo, upite ukamlangize. Iweyo ndi iyeyo pawiri. Autero. Osangoti siliwende limene misababo limati ya minutes. Nkakunenera basi nkakunenera ayi. Iweyo ndiye ukamlangize. Nthawi zambiri mpingo chimene taphunzira timawerenga Baibulo koma chutifutabe kuti tichitsatire. Ngati naona alalika akubala achita chimo, m'malo mopita ukawalangiza, ndiye ine mmapita kwa abusa apanda. Kodi mwamva kodi mwadziwa zimene achita akubala ngati? Ndiye kuti pamene pasilutsata zimene Yesu atani apa akunena. Koma Baibulo linena kuti amene wamuona kuti munthu achita chimo ndi iweyo, ndiye upite ukamulangize. Ndiye ngati wakamulangiza m'baleyo kapena mlongo wagonja kuti sinichitanso, pamenepo ndiye kuti zatha. Ngati unamuona munthu asuta ndudu, ndiye wamunikira, ndiye pamenepo wavomera kuti simachita bwino ndipo sinchitanso, ndiye kuti zatha. Sukauzanso wina ayi chifukwa zatha. Koma Baibulo linena kuti utapita ukamlangiza kuti ndudu iyi ayi wakanikukumvera, ndiye pambuyo pake ukatengeko m'bale wina kapena mlongo wina, mukhale pawiri kapena atatu, mupite kwa munthuyo mukamdandaulire. Mwina pakati pa mboni ziwiri kapena zitatu akamvetsa, ndiye kuti akabwerera kuchimene adachitira khama atakumana ndi mmodzi. Autero malembo pa nkhani imeneyi. Mwambo wachiwiri uonena kuti munthu akati akuchita chimo tipite tikamdandaulire. Gawo lachiwiri limenelo. Osati tupite ukamuchotsatu koma ukamdandaulira kuti abwerere asatayikiretu. Umenewu ndiye mwambo ofunika kwambiri pakati pa ife ngati akhristu, ngati mzathu aluchita chimo. Pa Galatia chapter 6 verse 1 akulankhulaso motere. Galatia chapter 6 verse 1.
mapesa anyewani abale ngatiso muntu wakuda nako kulako kokuti imu auzimu mukweze wotero mu mzimu wa chifatso ndikudzimenyera weka ungayesedwe nawenso verse 2 yamulionani zotagwetsa ikokondero mufite chilamulo cha Kristu. Zikomo kwambiri. Paulo akulalikira anzathu awa Galatiya akuti abale ngati wina wogwidwa nako kulakwa ngati inuyo ndinu auzimu mumbweze oteroyo mu mzimu wa chifatso. Tikhaleni ntchito yombweza m'bale kapena mlongo ngati utayika. Nthawi zina kumankhalanga kuti pamene timapafuna apa kwamuona mzathu mwina sadachite bwino timankhanga tinkafuna kalata choka sitimayenda monga mene Baibulo luphunzitsirayi. Kodi mwamva ngati hayi inalipo tu m'bale amene anaona pena pake patachite zosenera za abale ndiye mmolomoti apita akalangiza akafunse zachitika chani nthawi yomweyo ali m'mayuniti. Kodi mwamva ngati zinalituku ati m'bale amene awo walakwa mnjira ina iwenso ukatero walakwaso sudachite monga mama wa ndani mama wa Mulungu. Tiyeni tipite tikalangiza anzathu tikabweze asatayike. Tawi zina muntu afusa kuti kodi mafuna ndipite ku estate kwa kudo gondo ramse okokau mukona pali mabulugama apa mte mitengo ya bulugama apa mpamene ndiye muntu chaunyamuka ndiye ura kwenda pena pake sana mvetse chimene amalangizi mwaona izo ndiye nzake kalilo kokai ndiye ndino ntchito wake aika ayi mudale ndithu msakwera nsanga mukwera mukakwera uku othandiza munthu amatero okwenesa izo ndiye zako nkalilo koka zimachitika zimenezo ngakhale so mu mpingo zimachitika zimenezo mutu wachita zotani indezi wakhala amene tesanga kale mbale ayi. Ngati uli muyeso otero ndiye kuti iweyo sunafike pa chikhristu chimene Yesu adachisiya pakati pathu. Yesu afuna ndithu tikhale ndi ngakhale kumalira kumene pamene mzathu autayika tiyesetse upeze njira yomthandiza kuti asatayike. Mwambo umenewu ndi mwambo wachiwiri. Abale kodi wina wogwidwa nako kulakwa inuyo ngati ndinu auzimu yesetsani mumbweze asatayike mwa Ambuye. Pa Roma chapter 15 verse 1 kuti ife amene tili olimba tiyenera kunyamula zofoka za opanda mphamvu zakuwalimbikitsa. Choncho okondedwa tiyeni talimbikitsa anzathu amene taona kuti akutayika mchoonadi. Ndi ntchito ya inu ndi ine kubweza otayika. Pa mwambo wa nambala 2 poyamba munthu yoti damphunzitsa choonadi. Taona gawo loyamba lunena kuti munthu akabatizidwa timphunzitse chiphunzitso cha Ambuye chonse kuti munthuyo akhale nacho. Ndipo mwambo wachiwiri ngati tamuona m'bale kapena mlongo sauchita bwino tiyeni timlangize kuti abwerere mwa Ambuye asatitayikire. Choncho tafika pomulangiza tayesetsa kufuna kumlanditsa m'manja mwa Satana koma wakanika titani. Mwambo wa nambala 3 Matthew chapter 18 verse yake ya 17. Matthew chapter 18 verse yake ya 17. Verse yake ya 17. Inde ikonga liyesambira iwo uze mpingo ikonga liye sambira aso mpingo akalekwa iwe mwanga wakuja ndi wa msoko. Zikomo kwambiri. Mwambo wachitatu pamene munthu anabatizidwa tinaphunzitsa chiphunzitso chonse cha Ambuye koma kenaka munthu chawakondanso zoyipa ndipo mpingo unayesetsa kumulanditsa
kulasalira igile njira ili yose mpingo wayesetsa kumpulumutsa koma waoneka kuti mbaleyo wakondanso ujimo. Baibulo lanena kuti mwambo wachitatu munthu yachotsedwe mu mpingo autero akhale kwa inu monga wakunja ndi okhometsa mtsonkho titadutsa magawo onse aja kumapetoku ndiye muchotse munthu mu mpingo. Kuyambira lero sindiwenso mbale, kuyambira lero sindiwenso mlongo, pokapo ukasove izi ukatelo udzabweraso. Lero matilemba makalata kuti iwe sindiwe mlongo sindiwe mbale. Mpingo utadutsa magawo onse amene Yesu watisiyira muthenga wabwino. Tikamuchotsa munthu mu mpingo mosatsata dongosolo limene Yesu anakhazika ndiye kuti ife ndalakwa tamuchotse ndife Ambuye sanavomereze kuchotsedwako. Ndiye kuti mpingo sunachite bwino chifukwa sitidatsate dongosolo lonse limene Yesu anasiya mu mpingo. Choncho ngati tatsata dongosolo lonse tiye timchotse munthu mu mpingo. Kuyambira lero sindiwenso mbale. Kasove zimenezi ukakakonza udzatipeza mwa Ambuye. Ndiye kuti munthu chatamuchotsa. Tilipo abale ena amene timachita zoyenera kuchotsedwa mu mpingo koma timaganiza ngati sitingachotsedwe pa zifukwa zathu. Nthawi zina timankangapo tikakhalitsa mu mpingo m'maganizomu pang'ono umambusandukanso wathu. Ndiye tikamachita zoyenera kuchotsedwa mu mpingo ndiye timakhala nzopilipita zambiri. Timaona ngati kuti ife sitingachotsedwe mu mpingo chifukwa ndi amene titakhala nthawi yayitali pa mpingopo komanso chalichiyo tidachilupempha mu ndogogo athu. Ndiye tsono zimenezo zingakupangitse kuti ukhale mu mpingo. Umakhala mu mpingo ngati usungabe chiphunzitso cha Ambuye pa zifukwa zina sungayenera kukhala mu mpingo chifukwa uwukira choonadi. Mbale wina wake makumbuka chaka china chake ku Gomelina adachita zoyenera kuchotsedwa mu mpingo, adasintha mkazi mwa dzidzidzi. Ndiye malinga kuti pa mpingopo ndi amene adali ndi mphamvu ndithu. Anthu onkamuyamikira kuti mpingo mwaumanga koma mausunga. Ndiye akaona ngati atati wasintha mkazi mpingo dzona kuchono tikachotsa uyu mpingo ukutapa. Ndiye ankaona ngati zikhala choncho. Ndiye wachita chimenechi ndiye tidapemphera kuti tikamthandize mbaleyo. Ndiye zikhala bwanji poti mkazi ona mukwatira kumene. Ulanthi bino makatenga mkazi ndi tsiku limene mpingo udagwa mwa Ambuye. Kumakatenga mkazi ndiye tsiku limene udagwa. Koma ngati sumadziwa masowa ndiye odawasanatseguke. Taphunzira leromu masotseguka uli kunja iweyo kwa mpingowu. Changotsala nkuti iweyo mpingo utakuchotsa. Ukakachotsa mkazi uyu nubwera kwa mkazi wako udzabwerera mu mpingo. Sanachimvetse koyambirira koma adaona kuti afika nthawi yomadandaula matsono zalakwika kwa mbale adayesetsa ndithu koma nanga zitani nanga malemba afunika kuti achotsedwe ndithu. Ndiye ambale tuzate mundeza tifuta ndithu. Tandandaula kuti mpingo umalimbikitsidwa ndiweyo koma nanga si mpingo ngwa Ambuye. Ifeso tendera malamulo ndani wa Ambuye. Ndiye mbale wina aziri pafunika kuti lero abale tisamamseka ayi. Chifukwa munthu udakatayika mwa Ambuye ndero rayika ndithu. Ndiye sibwino mamseka mafuna mampempherera umamdandaulira. Ndiye wina achita sondamanga ayi zedi nanga si munthu rayika mwa Ambuye mpofika. Ndiye mbale adati kwenza nguona wina adaseka. Ntsamba ya nimpeni. Mbala mene. Ndiye tsiku linata kumana panjira doni ya aseka. Ayi ine sinseka. Pajadani ndilako. Mpingo udamuchotsa munthu yo mu mpingo ndithu. Chifukwa mpingo ungwa Ambuye uyenera kuyendera chiphunzitso chimene Ambuye adachitani adachikhazikitsa. Ndiye adachoka mu mpingo mbaleyo koma alokhumudwa kwambiri.
koma silikadachitira mwinayi. Choncho tiyenera kumchotsa munthu mu mpingo titatsata dongosolo lonse lokhudza mwambo umene Yesu adasiya mu mpingo kuchokera m'buku lathu lopatulika Baibulo. Okondedwa, pala Khristu wena amene zikawavuta zinthu zina amapereka madandaulo kwa abale wena mu mpingo. Ndiye m'malo mwake iwo akapituka mthandiza m'bale zatha, wagonja m'bale kapena mlongo ndiye kuti zatha. M'malo mwake iwowa amamkana alengeza. Kodi mmadziwa sadachita m'bale akuti? Kodi mmadziwa simadachita m'bale akuti? Ili zinthu zonse takambirana zidatani? Sitiyenera kulengezanso kapena uza munthu wina ngati mwa anthu awiri mutamthandizana naye m'bale adavomera ulakwa ndi adati sachitanso, ndiye kuti ikatha yatha. Mpofuna kukatengepo wina ngati uyo sagonja, kokauza wina ngati uyo sagonja, koma ngati wagonja nthawi yokuuzanso wina yayi yatha imeneyo. Nzimene Baibulo litiphunzitsa zimenezo. Choncho inu ndine tiyenera kutsatira chiphunzitso chonse chimene Ambuye anayika makamaka pokhazikitsa mwambo pa mpingo. Taona kuti kuchotsa munthu mu mpingo mmawa Mulungu. Malinga ndimene tawerengera pa buku limeneli la Mateyu chapter 18 verse 17 anena kuti ngati samvera mpingo akhale kwa iwe monga wakunja ndokometsa msonkho. Nthawi zina pa mpingo pamakhala atsogoleri, naphunzitsa zokhudza atsogoleri ndi alaliki athu akubwalo. Amene waja ndi amene ali mphamvu yomaliza yogemula kuti m'baleyo kapena mlongo achotsedwe mu mpingo. Maonena kuti ngati samvera mpingo, amene ayimire m'malo mwa mpingo wonse kumthandiza kapena kumweruza m'bale kapena mlongo ndi amene ali atsogoleri pagomepo, ndiwo amenenso agemule kuti sindiwe m'bale kapena sindiwe mlongo. Zili ngati kuti m'Malawi muno mutakhala kuti muli chilango chonyonga munthu akalakwa, ndiye kuti pamene ukhala ndondomeko sizonguti mwampeza munthu amabawa machola mpiru basi amene tikupha basi. Ayi, malamulo a dziko salola. Amati mumugwira mupitane ku polisi, akapita pa polisi paja ndiye kuti iwoja ndiye odzamtumize mpaka nakapezeka ali pa koti. Akoti ndi amene angagemule kuti mlandu wako ndiwofuna kunyongedwa iweyo. Akoti aja osati aliyense. Chimodzimodzi pa mpingo paja si Mkhristu aliyense amene angagemule kuti uyu mu mpingo asapite. Iwe ndiye Khristu chabe inde, koma tsono wamona m'bale aluchita tchimo ndiye wayamba kuti masuta ndudu kumchecho osapitaso. Ayi, iwe mphamvu imeneyo ayi, iwe yangumulangiza. Atsogoleri a mpingo ndi amene adzagemule komaliza kuti m'bale yacho sichamuchani mu mpingo, osati aliyense. Nchifukwa nthawi zambiri munthu akati amambera wina kamachola ndiyo kamatani ndiye ukamupha amakumanganso. Ili ni munthu amalakwa, amati siweyo woyenera kupha, siweyo ngakachigemo chopha munthu. Ayi, pafunika ndondomeko itsatidwe. Chimodzimodzinso ife ngati Akhristu mu mpingo. Chifukwa chani tachotsa anthu ochimwa mu mpingo? Ilinso ndi mfundo ina yofunikira kwambiri. Timachotsa anthu mu mpingo chifukwa chani? Baibulo latsimikiza kuti tachotse anthu mu mpingo titatsatira dongosolo lonse. Malembo ochuluka alipo okamba zamene tingachotsere anthu ochimwawo. Pa Roma chapter 16 verse 17 akunena kuti potolokani pa iwo ngati watsata chiphunzitso cholakwika. Pa 2 Thessalonica chapter 3 verse 6 akuti mubwevuke kwa m'bale yense oyenda chochedwache wosatsata mwambo wathu. Kubwevuka nkutayana naye, kupotoloka nkutayana naye, wosayenjana naye nkutayana nayenso. Zonsezi ndi mfundo imodzi yochotsa munthu wochimwa mu mpingo. Funso lakuti chifukwa chani tachotse wochimwa mu mpingo? Tionepo buku la Wanakonde chapter 5 verse 5. Wanakonde chapter 5 verse 5. Umpelekele kuchita chotere wasana kuti mulongerwe thupi ndi kuti mzimu uvumutsidwe m'tsiku la Yesu verse 6. Zikomo kwambiri.
Chintu choyambirira chimene timachotsera munthu wochimwa mu mpingo akuti nkutiyeyo thupi lake liwonongeke koma mzimu wake udzapulumutsidwe. Afuna kunena kuti chani? Munthu akati wachotsedwa mu mpingo kaya wachigololo ndiye wachotsedwa mu mpingo. Anali m'bale wochichirika mu mpingo ndi anachotsedwa chifana chile chigololo. Thupi lake limonongeka bwanji? Amachiritsidwa manyazi. Akamayenda ndi awo adachotsa mu mpingo. Adachita chigololo ndiye mpingo udachotsa. Akatayenda ndi awo. Ndiye kuti munthu yamakhala manyazi. Ndiye chifukwa chomachita manyazi ati nthawi zina amadzapezeka kuti wakhala pasi wasova vutolo. Champangitsa kuti alape asinthe machitidwe ake chifukwa chochiritsidwa manyazi fa mpingo udamutani udamuchotsa. Ndiye kuti mukamuchotsa munthu mu mpingo mumamuthandizira kuti akakonze vuto. Chifukwa mukapanda kumchotsa satsimikiza kuti chimene achita chonchota cholakwikayo. Ndiye chinthu choyamba kumthandiza wochimwayo kuti akakonze. Ndiye kumchotsa kumeneko. Sikuti nkudana naye koma umkonda. Mwina mmona ngati tikamachotsa munthu mu mpingo nene ludana naye pokhapokhato ngati tatsata njira yosemphana m'malembo ndiye kuti ludana naye. Koma ngati tamchotsa chifukwa akakonze vuto ndiye kuti tumukonda ka. Ndiye chipaka panena kuti mukamuchotsa thupi lake limawonongeka koma mzimu patsogolo pake umatani umapulumutsidwa chifukwa makasofa vutolo. Chinthu chachiwiri chimene timayenera kumchotsa munthu wochimwa mu mpingo. Verse 6 1 Korinto chapter 5. Verse 6. Kutidapanda kwanu siku libwino. Kodi simudde kuti chotupitsa pang'ono chitupitsa mtanda wonse. Inde 7. Chotupitsa chakale kuti mukakhale mtanda watsopano monga muli osatupa. Pakuti so Pasaka wathu waphedwa. Ye Kristu. Verse 8. Zikomo kwambiri. Chinthu chachiwiri chimene timachotsera munthu wochimwa mu mpingo. Funso lanena kuti kodi simudziwa kuti chotupitsa pang'ono chimatupitsa mtanda wonse? Afuna nenanji mpingo wabwinobwino oyenera kukhala mbiri yabwino umayipa mbiri yake mpingo onsewo chifukwa chachigololo cha munthu mngati mmodzi. Chifukwa ngati simumchotsa kodi mapemphera mpingo uli apa wachigololo koma chigololo cha munthu mngati mmodzi. Ndiye kuti munthu mmodzi awuyipitsa mpingo wonse. Awuyipitsa mpingo wonse. Ndiye aonera kuti kodi ngati mwalekerera munthu ochita ntchito yotereyi nkumakhalabe mu mpingo kodi simudziwa kuti chotupitsa pang'ono chimatupitsa mtanda wonse? Ndiye pafuni kutani? Akuti pafuni kutsuka mpingo. Tutsuka bwanji? Pafunika timchotse. Tikamchotsa ndiye tatsuka chani? Tautsuka mpingo. Mpofunika ndichu kumchotsa munthu mu mpingo. Chinthu china chimene tiyenera kuchotsera munthu mu mpingo nkufuna kuti tipulumutsa Khristu amene ali pa mpingowo asatengereko khalidwe limeneli. Anzathu achipangano chakale amati munthu akachimwa azibweretsedwa pamene patakhala pano timponye miyala munthuyo afe. Akuti chimenecho chimathandiza kuti otsala achite chani? Achite mantha. Ndiye tikamuchotsa munthu wochimwa mu mpingo zimathandiza Khristu kuchita mantha kuti nenso akadzachita zotere mu mpingo muno dzantani udzanchotsa. Nzofunika kwambiri kuchotsa munthu wochimwa mu mpingo. Kuchotsa munthu wochimwa mu mpingo mmawu a Mulungu sa munthu. Tikamachotsa wochimwa mu mpingo timathandiza kunja amene sapembedza nafe mpamene amatsimikizira kuti unakalowa mu mpingowu uthu ukapulumutsidwa mpingo umasunga choonadi uwo. Koma tikamachita zoyipa mkati mwa mpingo nkumakhala amene mosachotsedwa akunjoma ati chanenu iwo kakalowa ife ndiye akatikana kwandana nafe.
Ayo. Ndiye tataniza banja akunja kuti aone kuti mpingo wanthu wapita ku moyo sata. Tachotsa amene amachita zoyipa muchani? Mpingo. Tachotse ochimwa mu mpingo ngati tatsata ndondomeko yonse imene Ambuye adayika. Pamenepo tatumikira Mulungu bwino. Timalize phunziro lathu powerenga ndimeyi. Deuteronomy chapter 4 mu verse yake ya 6-7. Ya 6. Chifukwa chake asungeni achiteni pakuti ichi ndi nzeru zanu ndichidzitso chanu pamaso pa mitundu yathu akupha malemba ndi kuti ndithu mtundu waukulu ndiwo anthu anzeru ndi akuzindikira. Verse 7. Pakuti mtundu waukulu wa anthu ndi kuti inde wakukhala ndi Mulungu pafupi pawo monga amakhalira kwa Mulungu wathu pamene paliponse timayitana Iye. Verse 8. inde Ndipo mtundu waukulu wa anthu ndi kuti wakukhala malemba ndi maweruzo olungama akunga chilamulo ichi ndichiyika pamaso panu lero lino. Zikomo kwambiri. Nthawi zambiri mpingo umalephera kuchotsa munthu ochimwa mu mpingo, umakhala ulukana kuchotsa anthu ochimwa mu mpingo mwina pa zifukwa izi. Amene ali oyenera kuchotsedwa pa zifukwa nthawi imene alipo 5 ndi amati ndiye muononga mpingo ukutatu. Ndiye kumakhala nawo aluchire zoyipa. Koma tsana ungofunika tachotsedwa koma oneka kuti achotsa mpingo ukutata. Ndiye apa anena kuti kodi mumaudziwa mtundu waukulu pamaso pa Mulungu? Mtundu waukulu pamaso pa Mulungu ndiye uti? Ndiye unena kuti mtundu waukulu ndi umene umasunga malemba a Mulungu. Mtundu waukulu ndi umene umakhala ndi Mulungu pafupi. Umenewo ndiye mtundu waukulu. Mpingo ngati usunga mawu a Mulungu ndiye kuti mpingo umenewo ngwaukulu. Mpingo sukhala waukulu chifukwa cha nambala ya wanthu. Pakhoza kukhala mpingo pamalo wanthu okwana 300 koma mpingowo susunga mawu a Mulungu. Pali mpingo wina umasonkhana anthu okwana 50 koma mpingowo umasunga mawu a Mulungu. Verse lunena kuti mudziwe mpingo waukulu apa uti. Ndaonena kuti mpingo waukulu ndiwu uli na anthu 50 koma umasunga mawu a ndani? Umasunga mawu a Mulungu. Ndiye nthawi zambiri mpingo lulephera kuchotsa anthu uwonongeka ukuta. Inu mutanthauza utamo otani? Mufuna kukhala mchimpingo cha maonekedwe akulu koma kuli kuti silusunga mawu a Mulungu? Ngati mpingo waulidero embekezerani kuti si wa Ambuye. Mpingo nthawi zino matengera barili. Ukamuza mwana ulila kutayira la asili. Lide mpomvu yake. Tikamati barili la kutanulena mpomvu yake. Ulione nditu koma silinga kukira nchini minodali pangira. Ndiye mpingo wapa malo. Umapazota Ambuye atachokapo. Ife tukumeje wa Yesu. Ili na Ambuye kulibe. Kulibe papingo mene. Pomaliza kweni. Muntu wachotsedwa monga mamalembo. Atsokolela alengeza. Mbale namanika ngwelekeza ife silinga lero koma ngwelekeza. Mbale namanika malunje wachoka mumpingo. Panopa wachita mitala. Waelekeza mitala ife kuita kati. Afunuka nzunze mwandomnu wake. Ujeni tukamba kuti alengeza pa mpingo kuti amene isimbalenso anachita mitala anakwatira akazi awiri akadzasova vutoli tidzakuza nsoni kuti wabwele mwenyani komuyambira losindani simbale chimene amalengezera
pali zinthu zingapo zimene Baibulo lunena. Chinthu choyamba nkuti niyo mudziwe kuti simbaleso. Chinthu chachiwiri wosanjana nayenso. Pa 2 Yohane chapter 1 verse 9 zinena kuti wosadya naye. Udya naye ukusanena mkonelo koma chakudya nthu chesima ichija. Pachapa malamulo amkonelo matalesa adzeseka. Ndiye malamulo nena kuti wosadya naye aunena sema ndithu akunyumba. Munthu akachotsedwa ngati mwanga nili mu mpingo nthawi zine zikanifuta mapita kwa chifukwa tikondwa zinthu zandifuta kunyumbako zinthu sizili mwino kunyumbako lero tula number 4 chafuta njala basi lukathandiza pakatina pata hani pita kwa ele mbalo apanda zinthu zili botele wana kuti asofuna vere ndine chotsedwa mu mpingo ndine kaipia foda apata paja ndani wa ayi kama lunje banja azatinaso kunyumba kodi paja udabwelera mu mpingo ayi nikati nkabweke njinga kwa Davison msobweka njinga kodi paja udabwelera ayi ndiye mbwabweleka kwini ndena kaula ubale wa uzimu nidawutani ndidawukana ndenda kaula ndirani ndiye kuti simpangitsa kuti neyo nkhale pasi sope furola ndiye nikabwera kumpingo chifukwa mpingo udani sawa koma mbale akalengezera kuti simbale akhirisitu wena amati akhirisitu wena sayanjana naye akhirisitu wena atani naye akonza uyu ndiye samachita satana amagwitsa ntchito akhirisitu yawawo yanjana naye ino lusimukoda choka ino zonse zikoma uje wacha ndiye kuti akonza fulo uyu ngati chifukwa zoti kuja odanchotsa chifukwa chodana nane zili ngati mwana pamene pakuti mwana walakwa pakhomo ndiyene numukwapula ndiwo mayi wake kuti bwerakuti azona ngati kuti nene udani naye ndi udana naye koma mwana kuti akonze vuto ngati nene umukwapula athawira kwa mayi wake onene kuti ndiye kuti mwanazo kuti natanidi apa ayene lukonza kodi ife mpingo wathu umene tumasonkhana pamalo kodi mwambo ulipo kapena titalititsale ziphunzitso za Ambuye ndiye kuti mpingo ukatha mumakana kutha mukakana kutha muziona iniyo maso koma kwa Mulungu udatani udatha tikazikitse mwambo pa mpingo motsata dongosolo lonse limene Ambuye adayika alipo wena adakhoza kuphunzitsa ndithu koma kuchotsa munthu akalakwa umwakaso alipo wena chimene odadziwa kungochotsa munthuyo kumphunzitsa soayi ndiyene tigwire ntchito ngati ife ndifokaso tipatse wena odazichotsa ngati ifeyo uchotsa timachita nako kaso tapatse wena ndozichotsa ngati ife tina nkozi uchotsa uphunzitsa yayi tapatse wena uziphunzitsa mpaka na mkhristu akhale okhazikika pa mpingo izamachita ku polisi ikulu wakhakuti chita ubale ndi mpolisi wina akati ndiye wakhakuti udalakwa iwe umati zikankhalimbira pachakulujeni ndiwo polisi ajoma kuzana kuti abwera imadziwanana ine mawanchoka ukhalepo ndiweyo ndiyo makafika kuja iwe mati kukomera mazamuyang'anang'ana angauche amene atutsoda chokadzana luko ndiluko lusidwa ndi munthu oti sina sugwizana naye omate ku polisi ifeso pa mpingo tizichita zimenezo mkhristu ujayi amakondana komochita zizofunika choke chitso ndiye muza wenawo ine mpite ku town mbale sindiwe mbale aya msalelo sindiwe mbale osati kapena mdzavaluso muli osati mdzavaluso nonse mulipo hayi ife ndifokwanira ndithu mpaka na munthu achoke timukonde kuti akakonze vuto timaphunzira zokhudza mmene tingakhazikitsire mwambo mu mpingo church discipline pa mpingo ikhalepo
umu ndimene tenera kutsatira ndondomeko pa mpingo. Mulungu azitidalitsa tonse. Timabwera kuno kumsonkhano kudzaphunzira, umadzaphunzira pawekha ngatani kuti khale mkhristu wabwino, komanso umadzaphunzira mmene ungauthandizire mpingo wakuti wapamalo momwe mwati. Ngati phunziro limene labwera loti iweyo ulibe vuto, koma likuthandiza ukathandiza mpingo wapati wapamalo. Zonsezo ndi zimene inu ndine tikuphunzira mu msonkhano umenewu. Mulungu adalitse uthenga umenewu kuswa mitima yathu. Amen.